spend all time. Halo, assalamualaikum. Hari ini kita akan bermain pria sambal lagi nih. Kemarin waktu itu kalah mulu sama temen gua, cok. Dari sini. Lama coy. We walk the talk, not only talk the talk. Motif apaan tuh, cok? Siapa yang motif? Satu dan speed go round. Kok bisa? Bisa nggak gua nggak bisa, cok. Kayaknya bisa please demi Allah, please demi Allah, ya Allah. Nah, ke sini aja bisa. Ya, jatuh. Nah, ini. Nice, menang. Bocil killer. Gila, bocil killer. Wah, ini gagal nih. 3 orang. Dikit lagi mau finish loh. Durasi keras lagi. Suti. Lama-lama. Ayo cepet. Semoga orang-orang itu ketipu sama panah itu ya. Aduh, aku gini. Nas, menang. Wih, parah. Gak respect, bang. Gak respect lu, bang. Ai, parah. Ai, nunggu orang. Satu orang lagi loh, bang. Ai, gak respect. Waduh, laser. Kita udah pernah belum ya? Nah, ada level sulitnya. I still alive. Waduh. Padahal dikit lagi bisa loh. Iklan, cok.
Oke, main lagi. Please, kali ini menang. Ini lagi. Kakak. Lanjut, lanjut. Ada. Ya, tolong. Ya. Siguro. Anjir. Ayo satu orang lagi. Ini udah selesai. Jir, enak amat, Cok. Aduh, parah sih yang itu. Parah banget. Jesse Crush kah? Over and under. Waduh, aku pernah kalah. Tapi situ ada lubang. Aduh. Guys, pertama. Pertama, please. PS. Wah, lah. Gitu. Kok malah gitu? Anjir. Jir, pada kerumunin gua tuh. Ya, ini pertama kalinya aku main game ini. Map ini aku menang. Main map ini aku selalu kalah yang map ini. Yang over and under. Pertama aku menang. Please, jangan lomba. Tidak. Situ. Please, jangan ada yang ganggu gua. Please, jangan ganggu gua. Aduh. Tolong aku. Kalah lagi. Habis kalah iklan gitu. Lama kali.
Waduh. Kok gini guys? Dan gue jelasin kok ini kenapa cok. Sampai kentang. Waduh, kayaknya harus diulang nih. Tuh, kayaknya tadi ada permasalahan. Diulang lagi ya. Oke. Nah, akhirnya bisa lagi nih. Waduh, spin go around lagi. Spin go round. Jangan main seloncoran. Oke. Guys, pertama halo. Nice. Pertama abang gak respect. Woi, malah diam tuh orang. Bosan. Lagi berak abangnya ya. Tuh ini orang dikit lagi bisa nih. Yuk. Oh. Please jangan yang susah. Ini lagi. Harus hati-hati. Malah jadi gini. Waduh, jangan sampai jatuh, please. Waduh, akhirnya. Lolos. Yang satu jangan lomba, please. Berilah kemudahan ya Allah. Berilah kemudahan. Ini bismillah pasti bisa cuy. Jangan baca bismillah pasti bisa. Ya Allah. Iklan baik. Oke, kita ulang lagi. Bismillah, kasih kemudahan. Ya Allah. Demam gue, Cok. Ini lagi spin
Gorong. Spin. Jangan sliding. Aduh, lupa. Jangan sliding. Ada ber. Tidak. Guys, menang kedua. Kir. Wih bang, mau kemana bang? Ini cepet bang, makan ya. Ini malah melayang nih dua orang nih. Pinkerbi. Dia lebah kah? Dia kan lebah. Ini aku. Please, yang muda, please. Nice. Kita di laut ya. Laut ramuan berbahaya. Waduh. Gak bisa loncat. Waduh. Lolos. Semoga habis ini kasih kemudahannya lagi ya Allah. Bang, mau kemana? Kau kenapa? Lewat situ. Gak bisa lah bang, gak bisa kan. Flip bunny. Kelinci gambarnya pas sampam jir. Gila. Wah, oh ya Allah, ya fokus, harus fokus sama laser. Waduh, mati sih ya, hajar. Iklan. Dah, videonya sampai segini dulu. Bye kejedat. Ntar gue mau screenshot dulu biar ada thumbnail. Dah.